Altuğ Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Şimdi siz Ankara'dan geliyorsunuz. Yaklaşık 9 yıldan beri, hatta 9 yılı geçkin bir süredir horlama protezi kullanıyorsunuz. Ta size 2013 yılında yapmışız. Evet. Şimdi ben böyle eski hasta gördüğüm zaman benim eski hastalarım hemen böyle video çekiyorum. Çünkü neden? Çünkü bu tedaviyi en iyi anlatan kişi aslında protezi kullanan kişi. Şimdi 2013 yılına geri gittiğimizde bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaratıyordu? Ne gibi tedavilere başvurdunuz ya da nerelere gittiniz? Sonra bize nasıl geldiniz? Bunları böyle bir toparlarsanız. Benim asıl sorunum horlama ve beraberinde uyku apnesiydi aslında. Uyku apnesini yaşayan bilir. Gece soluğunuz kesilir, bir soluksuz bir şekilde uyanırsınız. Horlama yanınızdakileri daha çok rahatsız eder. Sabahlar uyandığımda bir boğaz kuruluğu, boğaz ağrısı oluyordu ve dinlenememiş uyanıyordum. Evet. Ne kadar uyuyorsam uyuyayım, dinlenememiş uyanıyordum. Önce kulak burun boğaz doktoruna gittim ve ameliyat önerdiler. Ameliyat olmak istemedim ve araştırarak sizi buldum. Evet. Bu cihazı kullanmamı tavsiye ettiniz. 2013'ün Şubat ayındaydı diye hatırlıyorum, geldim. Taktığımın ilk gecesi eşim beni uyandırdı, iyi misin diye. Evet, o şekilde. Yani horlamam anında kesildi. İlk taktığım günden itibaren kesildi. Evet. Yani dinlenmiş uyanıyorum. Boğaz kuruluğum gitmiş oluyor. Etrafımdaki kişiler de çok güzel uyuyor. Rahat uyuyorlar. Onun için çok memnun kaldım. Evet. Teşekkürler. Hatta şimdi siz yurt dışına yerleşeceksiniz. Biz size ikincisini yaptık ondan sonra. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Artık size de bol şans. Bir daha Türkiye'ye gelirseniz belki bir video daha çekeriz. İnşallah. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.